isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo, kas tamatan kadagiti kablaaw yo. Namnamaan yo anabasa mi amin dagita. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Adelfa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang nangruna unay dito'y programam alagipti napalabas. Nubilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan nga Adelfa. Saan ko apudpud no anagan, ngem ti inak ibingla ita ket pudno apakasaritaan ti biag ko. Miss F, may saak a single mom. May saak kadagiti ina alumablaban para iti masakbayan ti anak na. Iti kinaad-ado ti parikot a nagdaldalanan ken insang sangitak, ti amok ket awanen lugar ni ayat ditoy pusok. Banag a nagbidutak. Ngamin, dimteng ti lalaki ajak pulos in pagarop. Saan a pinilit ngem inaklon ti mismo a pusok. Maysa a single dad. Rugyak nga rudan ti agsalaysan. Hello, Insan! Nakaawag ka mat? Wan, Insan, kasano? Makarawar ka kadiin ton bigat? Kumpurme, Insan. Kita gumagata karumar. Hay sus, gagatam ngamin Siguradong ag-enjoy ka ija, Insan. Ado ti maam-amom ijay. Ado ti padatamat lang nga OFW. Ay na, Insan, ang mga maopi aktulaang ijay, narigatan. Kan may sa nakababain. Naimbag kumamot no damamok ijay. Isu nga rod amapanta, tapno mapanta makiam-amok kadakwada. Anya nga dyan mo, amangan ijay mo maten amasarakan ni Mr. Right. Anya, sika talaga, Carol. Mapanta amapan, Insan. Nala, kita agto nga rod, Insan. Depende timud ko. Saan mo lang akitaan, Insan? Aramidem. Anya? Dakkel apas kanda dya, Insan. Siguradong ag-enjoy ka kung naktumat. Kasano ko mama siguradong dayta, Insan? Ay, basta. Urayan kang urayan. Agkita tanton, ija, Insan. Kita agto, Insan. Hala na ito'y. Killjoy ka mat. Wan ko nam ngaminan, Di kan tupulos agbabawi a sumurot kanya. Promise. Ay, sige man laengan. Tapno di mumut ko na. Amangan kit din gumura ka kanyak no di ka pagustuhan. Ay talaga agumura aken ka no di ka umay, Insan. Awanan ti kasinsin kung agnagan iti Adelfa no di ka umay. Anya? Alawanan. Umayak nga umay kasinsin. Nakasukat kamot ka anakan. Wan, auntie. Rumor ka kadi? Di mo't day off mo ita? Wan, day off ko ita, auntie. Angam rumwarak. Sarakak dagiti sigo da barkadak. Anniversary kanot ti may sa grupo dagiti OFW ita. Iso ti atendaran mi. Mayat nga rud Aging gaitian niyo oras ngay nga tati programa. Day tati jak amo, auntie. Angam kaslakunadamat nga amangan aging gainton rabi iday jay. Nang runakit Domingo ita. Ado tinaka-day off at trabahador. Kasta? Wan, auntie. Mapantayo awan papanan nyo. O sige, sumaruno akto. Bareng malpas ko adagos tinaka-schedule nga aramidak ita. O sige, auntie. Awagan dakto no makaumay kayo, tas sukuran kayo. Sige ka, anakan. Kita tadi ka manen mapasubo nga ginom. Ha? Wan, auntie. Di nakpakadanagan. Kabaalak mo't tibagik. Ken may sa amok mo't ti turturungag.
Sana kas ide ang mapukpukawak. Sa bagay. Nala, enjoy ka na kan. Sumaruno akto intun malpasak iji opisina. Nagadungot gayam ti tao insan. Nakababain. Ukat, anya kumaita. Tao tamot akas kadakwada. Anya ngay kumatipagbainam. Ala, umay kakit din ta dumanon ta iti ayanda insan. Saanan insan? Nagado ti tao. Talaga nga adu ti tao ngamin, danda ni amin nga OFWs kat adda ditoy. Adda ka dita at taga Benguet, taga La Union, taga Pangasinan, taga Nueva Vizcaya, Kalinga, Abra, kan aminan. Naglalaok a lugar tinagapgapuan dagita insan. Naimbag welcome tay ti dayta apas ken insan. Katuan, apay kit din asaan. Welcome amin nga OFW ditoy kunakmanan. Isong awan nga rodrombang apagdanagam. Ala, umay kan ta dumanon ta iti ayanda. Mangkita ta iti mabalinta apagtugawan. Sigurado nga adu ti mabuya. Nakita kat iti Facebook ti program nga insagana da. Talaga gayam nga adu ti OFW ditoy. Aywan talaga nga adu insan. Adapay kanukat bisita da nagapoy iti Pilipinas. Kasta aya? Wen, isong umay kan, darasam. Hi, miss. Ha? Ay, siya ka diti kasarsaritam, sir? Wen, ngam dinakawagan iti sir, ta sa anak mo ta maestro. Manong ko namlatan no iso. Oliver gayam tinagan ko. Si Kangay. Ay, kwa? Siya mo't ni Adelfa, sir. Ay, manong. Kasla ita ka lang makita Kabarbaro ka kadilaan ditoy. Wano talagang ita ka lang nga matendar iti dahito apaskan. Parehas, manong. Okay. No kasta, madama pa ilang nga ron ti panagadjas mo. Saan nga minakas ije Pilipinas? Nga agtrabaho ka lang no kay kayat mo. No ditoy, talaga atudo kayon. Un nga rod, manong. Sana bale, may ruwam kan tumot lang. Talaga kasta, anyangay nga ron. Masapol nga umadayo tayo nga agtrabaho para karagiti ipatpatag tayo iti biyag. Husto ka, manong Oliver. Di ka agbabain ha? Ipagpabalay mo. Ado ti makankan mainom ijay. Umay ka, tamapan tamangala. Wano, kayat mo, tayalan ka. Sige lang, manong. Nabsugak pa ngamin. Kastoy kami dito itunggal aldaw ti Domingo. Ado ti tao ita, taada celebraran tayo nga anniversary ti may sa grupo. Isong adamot lang na isagana a program. Kat agpabuya dagiti kakadwa tayo nga OFW, manipod ka dagiti agduduma a tribo. Kastagayam. Wan, umay ka, tamapan ta ijay. Iyam amuka ka dagiti daduma a miyembro ti grupo. Iti kasta, manayunan ti amamom dito Kat, kumusta nga itinatindara mapaskan, Oliver? Adumot lang ka di tinapan. Okay lang matanti. Wan, ado ti matendar? Nasaya at matngarod ano kasta. Sayang, tadyak mo't nakapan. Ado ngamin tinas asikasok. Wan nga rod Gistay may sa kayo mat siguro anak isalsala no nakapan kayo, ante. Wan kumaa, sayang ngagpayso. Sana bali tadanto pa'y mat sumaruno, ante. Wan matkit di Ado mo't dagiti barbaro ang miyembro, wano kasmat lang iti sigod. Adamat, dagiti kabarbaro nga imatendar. Kabarbaro dalang kanong amin dito, kas OFW. Nanayunan man nga ruden ati Pilipino kan Pilipina ditoy. Wan ante. Anya nga rod kat kasapulan mo ti umadayong agtrabaho para iti masakbayan ti pamilya. Nako namon, ante. Masapol at talaga ti atidog a panaganos kan kirad ti pakinakam amang saranget karagi ti panubok adumteng. Ne, adda umuawag iti messenger ko Kitaag man. Ne, nimot manong Oliver. Sungbatak. Hello? Hello, Adelfa. Baka disturbo ka dikan ka?
Saan mo't kit di manong? Okay laang, ta oras mo't ti panaginanak. Nalpasen ti trabahok. Napintas nga rin ti timing ko ano kasta. Launay amanong. Talaga nalaing ka tumayming. Wala. Talaga nga minaday tati paglaingak, ading ko. Mayat nga rod amanong. Aywan gayang. Mabalin ka kadi nga awisan inton day off mo? Ha? Sa dino ko mamanong? Agsarak tayo timay sa park. Isend kuntukin ka ti address. Kaya't ka nga mina makasarsarita. O sige. Awan pari ko titiday tamanong. Awan mo't kit di ti papanak inton day off ko. Agyama na ka, Delfa. Medyo maboring ak namin. Iso kayat ko matirumwar. Okay. Isen mo tulat nga rodin ti address sa pagkitaan ta. Tabirukak to, manong. Oh, Carol. Apay manon nakastatilangan. Kasla ka lamang sursurdo. Sa bali at talaga mo't no in love ti may sa atawan niya. Apay, asino tidakdak ka matem nga in love insan? Ay kadyam mo ka insan. Asino pa'y kumangay? Asino nga rod? Aramidon nakmanon amamadto ako na akong, Carol. Sika! Anya? Oy! Agayan ayat kayo ka din, iti dayjay nga Oliver, ha? Anya? Anong agayan ayat ka dyan mat ni bagbagam? Kat no saan mat nga gararam kanya? Oh, di nga. Saan nga, Rod? Oho, kat no damag kung ararman na ka. Di mon ilibak, insan. Maawatan kamat kat no bilang. Kan may sa, single kamat. Isungawan nga rodakas na. Anya? Sang kadamag nakakanukat ngamin dayjay nga Oliver. Anya? Asino man ang ayat tinang ipadamag iti daytakan ka insan? Ay, basta. Ada nang i-report kanya kinsan. Pues, wrong info tinakadanon kan ka insan. Oho, jay kadila ang pudno ti ibagam insan. Maamwak tumutla ang oray pupuutam ti kuna. Anya? At dayta ka man na ako na Carol. Dagulit ka mo't anya. Saan nga ron nga gar-aram ni Manong Oliver kanyak? We, di nga. Nalabit, anain kabsatan laang tirik na di tao. Isu adi mo ka din ik-ik ka ni ti kay papanan. Di ka na yun na panagsinsin narak mi. Nasingpot ni Oliver. Nagagat, kan madlaw ana respeto. Adu dagiti banag pagparehasan mi. Kas kumakadagiti pag-aayat mi nga aramiden tunggal day of mi. Dagiti paborito mi amakmakan. Tipan nakapaay mi kan ayat. Kang runaan ti amin, ti kinaadan anak mi. Mariknak amayas asidagan ti riknak kan kuana. Nagbalin kamin ak close. Ibaga na dagiti parikot na kanyak. Kastakmat kan kuana. Nalagaan ti rikna tunggal may sakada kami. No agsarsarak kami. Nang runa no kasjay nga agsarsarita kami. Ay, ayat ka din daytoy. Daytoy ka di amin ang ti ipawit mo, Manong Oliver? Wala ni. Agpirma ka nga rod dito eh. Ano ita? Nalpasan natin ko. Daytoy pa'y, Ay, ang dapay gayang. Sige. Adto yung ti resibo, Manong. Agyaman na, klani. Awan anyaman na. Kumusta ngay matan ti anak mo, Manong? Kaasi ti Diyos. Okay lang, mat. Ninanang ti mangay ayawan kan kuana. Tadakat nga ron diti adayo. Balasang siguro na anya. Nabayagan ajak nakita kat. Ay, una. Nataytayag pa yan ngamsyak. Pakumusta am tuman, Manong? Kat una. Makadanon tibilin mo, ading ko. Ayun gayam, pudno ka di tinadamag ko, Manong Oliver? Nga anya? Adda ka numat Pilipina asab-sabungam. Anya? Talaga ang naglapayag ti daga. Agasam man ta nakadanon kan kaadagos.
Ah? Ay, kat amo matan no nadamag ti maysa, sigurado nga agwarasan dayta. Dayta, kat nga rodadin ko. Good luck lalaingam tapno makaasawa ka matan. Tani, narigat ti agmay maysa manong. Ha? Nasaysaya at madlaeng no ada ka inagaw mo iti ulas tunggal rabii manong. Anya? Talaga nga da pagpadpadaan ti sitwasyon ta, Oliver. Nang ro na dagiti anak ta na bati di Pilipinas. Wan nga ron. Anya nga tano, padasan ta. Padasan ti, anya? Ti sumra kiti may sa relasyon. Total, balasang kamat. Awan mat sabit mo, kasta akmat. Awan mat makuna sabit ko, tabaro akmat. Ha? Anak lahing ti adda kadata. Ngam nawaya tamat. Tagbada damat asan anak ki asawa. Kat, kasano no saan gayam ada tatag kagasat? Kasanungay mat, no talaga adata tinaituding para iti tunggal maysa. Oliver, Ay ayadan ka, Adelfa. Amok nga damutrik nam kanyak. Sapay ko ma, ta di mo lapdan ti bagin. Paguston ta kumanag itirik nata. kuha? Bayam ta panunutok pe aning bagday ta, Oliver. Numabalbalin. Diyak nga minan kayat ti maylawan manan. Iso asapay kuma, tamaawatan na. Di mo kuma tagidaksen, no pakibiyagan ka kanakan. Ha? Ti love life mo, ti kayat ko asawan. Anya ti kayat yu asawan, Auntie Betty. Kas na ko namidida mo, agpada kayo kini Adelfa, nga adda na palabas na. Katagpada kayo matlaang nga addan bagahe, wano obligasyon na. Ti anak yu ti kayat ko asawan. Kasta nga rod, Auntie. Panagkuna kat nasaysaya at laengan, nuput din nyo tanyaman a relasyon nyo. Sakbay ngamun unag pay dayta. Ha? Oliver, awan tinasaya at nga itden ti panakirelasyon mo, iti padam a single parent. Auntie. Sigurado amarigatan kayon tungagadjust. Saan laeng kuma adag iti bagbagiyo ti panunutan nyo? Auntie. Panunutan nyo mo't kumatirik na dagiti anak yo. Panunutan nyo kuma tagbali na reaksyon da. Saan laeng at ibukod yo apagragsakan ti pampanunutan nyo. Auntie. Agpanunot kayo pa'y kuma iti maminribo, sakbay ngagplano kayo. Taamangan no iti udi na, katilmunan yun to dagiti bukod yo alwa. Ti relasyon a binukalmi ka ni Oliver kat saan a perpekto. Ngem pudpudno. Napnuan iti ayat, rigat ken sakripisyo. Kat aging gaita, itultuloy milatta ti lumablaban. Kat iti tunggal laban mi, wano panakidaksang gasat mi itinagan ni ayat, kabayatan ti kaadami dito'y balasiw taaw, dagiti anak mi ti inspirasyon mi. Dua a puso ana ikalang a pinagsabat ti panawen tapnumang bukalmanen iti baro a pamilya. Saan kami man a kompleto iti imatang ti kaadwan, ngem napnuan iti ayat ken sakripisyo. Saan mi nga mo nuan niya ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw, ngem may salaeng ti sigurado. Saan kaminto a sumuko, wenno maawanan iti namnama, ngamin, saan laeng met a maipapanday toy iti ayan-ayat mi adwa, no di ket para iti masakbayan dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Adelfa. Ken ka pagayam, Adelfa. Pudno nga awan ti makaibaga iti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Ngem no pagtalinaadan nyo ti ayat ken panagtalek iti nagbaetan nyo, mamatiak
nga agtultuloy ti relasyon arinugyan nyo para itinapinpintas a masakbayan ti buklan yun to a pamilya. Kang runaan iti amin, diyo liplipatan ti kumararag iti Diyos a namarswa. Dawatan nyo ti panarabay na iti amin nga aramidan kan plano yo iti biyag. Alakastan pagayam Adelfa, ket pagyamanak ti ingka panagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.